Ainu ngamupat akatalutuk danu ngasegai nang dagaru-garu. Ainu ngamuba na buruk, ainu ngarobe nang na baru. Andagadaga ding dang dong, tang daga ding dang dong, alang day nang magado. Bah, songo na tabo ide mo ba? Ay nabuhado. Songo na huber na kinga nakakomentari. Songo na jibu do ba? Jibu mabe ay gudang do. Piniring akadong anon. Dang jolo dilapati halay. Nung adi komen. Marang nakupin na pi. Dang diatu si manang na. Dang jolo dirimangi. Tiga. Ay huberenya ka komentari. Ay sa tung maralo ba ka tuak kadongan. So gabi siguro hana mamerek ko kuang. Madasong niya tung ay molo nanidok kun wang ibe makatahon natikos duibe. Jadi ay memang si suguru makatahon natikos dah. Alay prinsip dui. Dang gabele ni gudang ni komen mang nala ni gudang ipadapot. Gabi mube ibe. Dang songo ni. Ay jala tasima jotong daba. Ay natuari kan nebuderi isini pidiuta. Dang berhak boru. Jale dang siperbegi di arta warisan. Asa disimak tong hak. Molo didok hak lapatan na. Kewajiban. Dang buyo dang dileyan. Dang buyo dia lihun. Jale buyo do tuntuton pangidoon secara edet. Ji aha edet ne. Ji idot tong jidang pela alani. Ala tung pinwang gabi gudang dang setuduk do tibe bah tetap. Kata hunot tong do nanyatusan. Memang songon na judon yan rohani ba apalagi baburu ba. Bolo torirokos songon ni bolo dang adong hak ni buru. Tang pola ju roha. Dia manuang ahita maburu do. Contoh manuang. Uduk maju. Tu dirita maju tatarik. Unang ju tebes tu halakan. Sonto na sederhana maju. Molo didok hak. Molo adong do hak tak. Taduk maju hata. Adong tano darat. Adong tano sebe. Adong jebu. Bolo berhak do hita. Bangabu hita lau mangido. Majalo. Pajayan ningo maju. Bui do hita berhak buru majalo pajayan. Tang bui. Alay molo anak. Tungpe di jalo jebu sien netu ene. Adong isarani sede dua tudu jebu berhak do majaloi. Ima dirok pajayan. Lianon na tano darat. Lianon na tano maraik. Manang na tano mahiyang do tano maraik. Asarong pangulen na. Alay bulu-buru. Dang kadong hak ta may nagawi majaloi. Ay hudo pe di sinakaning di isini pidui. Molo tu buru. Hata silialean. Silialean do war. Dang nagawi marhaki be. Contoh ma adi yahon. Molo aro na hak do nuang ikut persejer do antara hak. Aharul lapatan ni hakun. Isarani ma. Adong ma artani sede netu-tuwe. Manang na tawaju tu diri tan huruk nakaning. Adong ma tering-tering ni hala bapa hinan. Nalau si begi yun. Roma buru mabegi. Tebegi mau lay. Gabi buru mabegi. Asa diwo to lapatan ni hak duhut. Kewajiban. Molo diduk hak nuai ngahuruk nakaning. Sungun Roma mang na itoku. Mang na laiku. Tebegi ma lay niyan tano si sotik na tering-tering hal amanganin na dang berhak imana law mabegi adong do ka garis-garis na ido na uruk na kaning asa adong batas-batas na ay mulodang arong batas na adang pula gebi parsualan be di itong idihit halak batak jala didok Roma ka na sungun lagu sinak kaning ayak ka sonari na julu na may
manang mulu sonari dang berlaku bi ngaru hukum nasional manang hukum negara inna alas satu sonari pinwang ena berhaki be majalo manang na mebegi secara hukum baguehi ay berhaki bening mebegi hartani mulu hita sila kubur jika dang hitaun naso dibehes do manhat halai pas norokun sayoluru barani kadonganon ulan edet dibedesam ibehesam hukum nasional inna judul pedang boy dilapati ay do arong dok kay si tanda kutip do tanda kutip isi beheso do dang nagabi itor memponis arong na menarik tu jalur agama arong na menarik tu hukum negara ay do tanda tanya do tanda kutip suna dibotor mangalapati alay bakko do diak kana torup Ay sape laru malam na maho na budari na modumi. Wala na nakamat jaha komentar-komentar eh. So buy ko ber kumulum sape busi saun nama. Basta tung kurang sehat tu sugut bah. Gabi subuh hitaw karejo. Wala na lang na mamikir eh. Ay dang tu si lari na ay muli benwaing. Tetak do ni jege ayong guna mar media sosial dunwaing. Ni jege do emosi nibe ni kontrol lo bah dang nagabi tetak do hata reja ni do ay gudang ketutur tesi ka reja ni tutur dongat tu ay do di grup makana dang ni tongson tu ka grup huta mang na gudang grup ang do ka grup mi ka organisasi nasing mang naka arong keberhubak kesudutan arong dia arong tapanuli arong siwul ge dia satu grup edet tu grup edet tong tinongos ido sabarani ibe tu si alana di si tita du edet na tahatai itu tu mulu arong du turgebi merhata rurang idang edet bina di behesna jele dang gebi tu pribadi tu jele ne pedwehun arong dum si itur mebehes buha mulu so adong bewe ngelai cerita naswarung bewe dang arong siributen harta warisan dang dohonun dang hak ngiburu ngelai cerita ay mulu dang arong maing bewe natutu arong dohat edek disi ime didukun dia ke edek na julu edek panean itu dudu ise de panean dinasi de ay mulu anak seseden maing bapa anak bui mesin upung na maranggi nagabi tuduun ni aka hule na manang na isi na law iboto na buru tudun niya ka na sumariboto yattong sete di sanga miya ka sitoro iboto idui nang na pula gabi asalam tebero ka pembehesan nang lupa do pasongon atan yedik kinakani sayunang ngarobi na beru ngahurung na beru ay na beru ay yahabin na na edang hukum negara na lo mangatur dia keperedeten ay justru moro ditarik do tu ugama ditarik tu aka dasar-dasar hukum negara ay sebenarnya odo na gabi mangalo las odo na gabi mabin lupa sudut na poso las odo na gabi mangalo sasaran do tanda kutip naman igay dia kayak patak jadi songoni ma isini pidota salam horas ma sian hami do inata boru ni rajai boru pesari horas